bilim merkezi, teknoloji üssü, ileri sanayi ülkesi Türkiye. İyi akşamlar. On Medya platformunun ilk TV kanalı On TV Haber'e hoş geldiniz. Bu akşam ülkemizde ve çevremizde gelişen siyasi olaylara yorum getirmesi üzere Doğan Bekin'i konuk etmek istedik. Uzun zamandır kendisini konuk etmek istiyorduk fakat Yeniden Refah Partisi'nin kuruluş aşaması ve yoğun çalışmalarından dolayı bir türlü bir araya gelememiştik. İnşallah bundan sonra daha sık bir arada olacağız. Doğan Hocam, beni duyuyor musunuz? Duyuyorum efendim. İyi akşamlar, hoş geldiniz. İyi akşamlar, hoş bulduk. Nasıl gidiyor çalışmalar? Çalışmalar yoğun gidiyor fakat tabii beklediğimizin de üzerinde bir teveccüh var. Bu da bizi daha fazla çalışmaya sevk ediyor. İnşallah Türkiye'nin geleceği için iyi gelişmeler olacak. Sayın Hocam, vatanımız, milletimiz için iyi olan her şeyin arkasındayız. Allah yolunuzu açık etsin. Güzel günler diliyoruz gelecek için. Sözü çok uzatmak istemiyorum çünkü son günlerde baş döndürücü gelişmeler yaşanmakta. Bahreyn'de yapılan Filistin toplantısı, G20 zirvesi, Libya'daki gelişmeler, Sudan'daki gösteriler, Suriye'de yaşanan gerginlikler ve bir askerimizin şehit düşmesi. Kıbrıs konusu tüm sıcaklığıyla bir sürü gelişme devam ediyor. Şimdi eğer siz uygun görürseniz Bahreyn'deki Filistin toplantısıyla başlayalım istiyorum. Refah için barış konulu bir toplantıydı bu. Bu konudaki görüşünüzü merak ediyorum. Toplantı 100 yılın çözümünün başlangıcı denebilir mi? Şimdi bildiğiniz üzere Filistin konusunda sürekli olarak çözüm önerileri ortaya konuluyor. Fakat bir türlü çözüm gerçekleşmiyor Filistin'de ve her gün kan, gözyaşı ve şiddet politikaları ne yazık ki süre gelmektedir. Özellikle Trump'ın yönetime gelmesinden sonra İsrail Başbakanı Netanyahu ile olan yakın ilişkileri ve arkasındaki 80 milyonluk evangelist desteğinden dolayı İsrail'in menfaatlerini, çıkarlarını önceleyecek bir çözümü ortaya koymaya çalışmaktadır. Ve bu konuda da damadı Jared Kushner'i görevlendirmiş bulunmaktadır. Jared Kushner'in 50 milyar dolarlık çözüm önerisiyle Bahreyn'in Manama kentinde yaptığı workshop çalışmasında ortaya attığı refah için çözüm sadece Filistin sorununu daha fazla kilitlemeye yönelik adım mı olsa gerek. Şöyle ki, öncelikli olarak Filistin sorununun çözümü politiktir. Politik olarak Filistin konusunun masaya yatırılması ve tüm tarafların da iştirakiyle en gerekir düşüncesini taşıyoruz. Fakat politik çözümden ve bunu dayataraktan birçok taraftan çözüm için çözüm önerisi ortaya konuluyordu. Aşikardır.
Şimdi biliyorsunuz özellikle İsrail 52 yıldan beri Batı Şeria üzerindeki yayılmacı emellerini hızla sürdürmekte ve orada konseyinin kararlarını hiçe sayarak illegal yerleşim birimleri kurmaktadır. Ve 52 yıl içerisinde Batı Şeria'nın bir toprak diliminde Filistinliler sıkıştırılmış vaziyettedir. Şimdi Jared Kushner'den önce biliyorsunuz 2018 Filistinlileri bu anlaşmaya zorlamak amacıyla önce kapattırdı. Daha sonra da Filistin'e yapılan yardımları kesti. Böylece Filistinlilere ölümü ve ateşi göstererek bu tür kalıcı olmayan çözüme zorlamaya çalışmaktadır. Bu konuda da Körfez ülkeleri ve Mısır'ı İsrail'le birlikte bu politikaya alet etmeye çalışmaktadır. 60 milyar doları da 10 yıl sağlamayı amaçlamaktadır. Bu 50-60 milyarlık para dilimiyle neler yapılmaya amaçlanıyor? Altyapı, Batı Şeria ve Gazze'de ayrıca ulaşım sorununun çözümü. Ulaşım sorunu nasıl çözülecek Batı Şeria ile Gazze arasında? Bir kere orada duvarlar örülmüş vaziyettedir. Ayrıca bütün Yahudi yerleşim yerleri mevcuttur. Ancak havadan gidecek olan bir otoban yoluyla böyle bir çözümü ortaya koymaya çalışmaktadır. Bu ne kadar sağlıklı olacak? Otoyolun altında Yahudi yerleşim birimleri ve işgal topraklar yer alacak ve adeta bir kantonal çözüm şeklinde bir çözüm ortaya koymaya çalışıyorlar. Ayrıca Kudüs'ün ebedi ve kalıcı İsrail'in başkenti olması konusunda dayatmacı politikalar ortaya koymaya çalışıyorlar. Filistin için de başkent olarak Kudüs dışında bir alan düşünülmektedir. Bu ne derece sağlıklı, bunu da çok iyi irdelemek gerekmektedir. Bu konuda Türkiye gerekli açıklamayı yaptı ve böyle bir çözümü kabul edemeyeceğini ifade etmektedir. Çünkü Filistin en başta Türkiye açısından da çok büyük öneme sahiptir. Bizim topraklarımızdı Osmanlı döneminde. Ayrıca İsrail Devleti'nin Eretz İsrail projesini hayata geçirme düşüncesi var. Bu Eretz İsrail Fırat öneriyor ve Türkiye'nin Kapadokya bölgesine kadar olan geniş kendi sınırları içerisinde görmeye çalışıyor. Bu Türkiye'nin gelecekteki güvenliğini de tehdit edici bir sorundur. Bu nedenle Türkiye'nin bu konuda başrol oynaması ve Filistinliler için gerekli kalıcı Birleşmiş Milletler'in daha önce tespit ettiği şartlara göre bir çözümün ortaya konulması gerekir kanaatini düşünüyoruz. Bu konuda zaten İsrail'de de benzer gelişmeleri görmemiz mümkündür. Örneğin İsrail'de Demokrasi Vakfı var ve Demokrasi Vakfı Başkanı Yohanan
Plesner'in geçenlerde yaptığı açıklama da çok çok önemlidir. Artık İsrail'de yaşayan Yahudiler dahi iki devletli çözümden yana seslerini daha fazla yükseltmeye başladılar. Ve şu anda yapılan anketlere göre Demokrasi Vakfı'nın yaptığı bu ankete göre Yahudilerin %50'si iki devletli çözümden yana fikirlerini ortaya koymuş oluyorlar. Artık Trump'ın Salt Netanyahu ve evangelistlerin politikalarına göre hareket edip Amerika Birleşik Devletleri'nin Büyükelçiliğinin Tel Aviv'den Kudüs'e taşıması ve akabinde böyle tehlikeli bir sürecin içerisine evresine geçmesi Filistinleri ifade etme gerekirse ateşe atmakla eşdeğerdir ve burada sadece Filistinlilerin değil, bütün Müslümanları yakından ilgilendiren bir konudur. Çünkü Kudüs bizim kıblemizdir ve Kudüs bütün Müslümanlar için manevi bakımından büyük bir değerdir. Onun için en az Filistinliler kadar hepimizi ilgilendiren bir sorundur Filistin sorunu ve temennimiz hak ve adalet üzerine çözümün ortaya konmasıdır. Doğru hocam. Peki Libya'da muhalif halife Haftar var. Son günlerdeki Türkiye'ye yaklaşımını siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bunu nasıl okumamız gerekir? Neden Türkiye'yi hedef olarak göstermeye çalışıyor? Şimdi biliyorsunuz ki Libya Türkiye açısından çok çok önemli bir ülkedir. Şimdi çoğu farkında değildir ama Osmanlı Devleti'nin Akdeniz'de terk ettiği en son ülke Libya'dır. 1911 yılında terk etti Libya Osmanlı Devleti'ni ve İtalyan işgali başladı orada. Şimdi 1911'den beri Libyalılar hala Osmanlı Devleti'nin adaletine hasret olarak yaşıyorlar ve Türkiye'yi apayrı bir gözle görüyorlar. Türkiye'yi kendilerinden görüyorlar. Ve bu nedenle de hep sorun olduğu zaman Türkiye'yi yanlarında görmek istiyorlar. Nitekim Libya'da işgal dönemi olduğu zaman Ahmet Es-Sünusi, Şeyh Ahmet Es-Sünusi'nin sığındığı yer de Türkiye oldu ve Bursa'ya gelip yerleşti. Daha sonra da Mustafa Kemal Paşa Türkiye Cumhuriyeti'ni kurduktan sonra Şeyh Ahmet Es-Sünusi'yi irşat çalışmaları yapmak üzere Güneydoğu Anadolu illerimize gönderdi. Zadelerden bir milletvekilini gönderdi. Şimdi ilişkiler bu derece kemikleşmişken Libya'da son dönemlerde biliyorsunuz dışarıdan gelen baskılar sonucu Hafter halife orada bir darbe girişiminde bulundu 2014 yılında fakat muvaffak olamadı. Hafter biliyorsunuz 1978-1987 yılları arasında Libya'nın Çad'la yaşadığı sorunlarda Çad'da Libya güçlerini komuta eden ve Kaddafi'ye en yakın isimdi. Fakat oradaki başarısızlıklarından dolayı kendisi daha sonra Kaddafi ile sorunlar yaşadı ve Amerika Birleşik Devletleri Merkezi Haber Alma
Teşkilatı tarafından Amerika'ya götürüldü. Orada yetiştirildi ve muhalif bir lider olarak tekrar Libya'ya gönderildi. Şimdi şu anda fiili olarak Libya bölünmüş vaziyettedir. Doğuda Trablus, Tobruk'ta Halife Hafter'in hakimiyetini görmek mümkündür. Trablus hükümeti ise resmi bir hükümettir. Sarrac'ın başbakanlığındaki hükümeti Birleşmiş Milletler de tanıyor. Türkiye'de resmi hükümeti tanıyor. Bunda hiçbir beis yok ve Türkiye ilişkilerini Trablus hükümetiyle idame ettirmeye çalışıyor. Şimdi kendisi son atraksiyonu yaparak Trablus hükümetini düşürerek Trablus'u da işgal etmek üzere büyük bir kuvvetle ki silahların büyük kısmı Amerikan menşeli ve Amerika bulundu. Arkasına da Fransa'yı aldı. Fransa şirketi vasıtasıyla Doğu Libya'da konusunda Haftar halifeyle anlaşmalar imzaladı ve bunun sonucu olarak da kendisine destek vermeye başladı. Fransa aynen o sömürge döneminde olduğu gibi yeniden Kuzey Afrika'da ve Orta Doğu'da belki dikkatinizi çekmiştir. Suriye'de de baş göstermeye başlanmaktadır ve bu ülkelerin yeniden altyapılarını sömürme savaşı içerisine girmiştir. Bu saldırılar sırasında Trablus'a hakim tepelerde yer alan bu Giryan kenti gerçekten stratejik bakımından çok çok büyük öneme sahiptir. Aynen bizim geçmişte otoban yapılmadan önce Adana giderken Gavur Dağı vardı ve o yolları aşmak gerçekten yokuşu var ve bu Kikle yokuşunu aştıktan sonra Giryan kentine ve Yefrin kentine ulaşabiliyorsunuz. Bu Libya'nın yükseltisinin en fazla olduğu bölgedir ve buraları işgal etti Halife Haftar. Burayı işgal ettikten sonra Trablus'un düşmesi an meselesi haline gelecekti. Dolayısıyla Trablus hükümeti de kendini savunmak için ve meşru olduğu için Türkiye dahil birçok ülkeden bazı anlaşmalarla silah alma yoluna gitti ki serbest bir pazardır. Türkiye her yere silah satıyor, Pakistan'a da satıyor, diğer ülkelere de ki bir devlette muhalif olan bir terör örgütüne satmıyor. Resmen Birleşmiş Milletler tarafından tanınan bir hükümete silah satıyor ve Trablus hükümeti yaptığı son hamleyle Haftar güçlerini Giryan'dan püskürttü ve Yefrin'den püskürttü. Bu da mevcut hükümet açısından çok çok büyük bir başarıdır. Halife Hafter bu Trablus hükümetinin arkasında Türkiye Cumhuriyeti'nin yer aldığı savıyla ve zannıyla Türkiye'ye son haftalarda açık tehditler savurmaya başlamıştır. Sözcüsü aracılığıyla bunları dillendirmektedir. Son olarak 6 vatandaşımızı esir aldılar. Fakat Türkiye'nin kararlı tutumu sonrası bunları serbest bırakmak zorunda kaldılar. Şimdi diyeceksiniz Akdeniz'in öteki ucunda Libya. Şu anda Türkiye'nin Libya ile sınırı mevcuttur. Nasıl diyeceksiniz? Aramızda Akdeniz var. Fakat Türkiye'nin münhasır bölgesini göz önüne aldığımızda karşılıklı kıyıları var Libya ile.
ve arasında hiçbir ülke yer almıyor. Dolayısıyla bunlar doğal sınır oluşturuyor. Libya en az Suriye kadar Türkiye açısından da sınırdaş bir ülkedir ve Türkiye'nin güvenliğini en az Kıbrıs kadar yakından ilgilendiriyor. Bu nedenle Türkiye'nin Libya'ya kayıtsız kalması asla mümkün değildir ki bir Fransa, bir Amerika Birleşik Devletleri, bir Körfez ülkeleri maalesef oradaki meşru yönetimi devirmek için illegal olan Halife Hafter'a destek vermektedirler. Ben geçmişte Sudan'a bir ziyarette bulunmuştum ve orada bir doktorla karşılaşmıştım, Libyalı. O doktorla sohbet ederken kendisinin ifadeleri hala kulaklarımda çınlıyor. Bana dedi ki ben kendisine Halife Hafter'i sorduğum zaman benim çok yakın arkadaşım dedi. Almanya'da tabii bulunuyor bu doktor. Dedi ki Çat'taki çatışmalarda yaralandığı zaman bizzat ben Almanya'dan atlayıp gittim ve kendisini tedavi ettim. Fakat ne yazık ki kendisi bir suç unsuru olarak Libya'da şu anda faaliyet göstermekte ve ölüm makinesine dönüşmüştür kendisi ve şu anda on binlerce dedi iyi niyetle gidip kendisini tedavi etme imkanım olmasaydı ben böyle olacağını nereden tahmin edebilirdim? Sadece bir doktor olarak insancıl görevimi yerine getirmeye çalıştım. Ama ne yazık ki gerçekten şu anda bir yönetimini mumla aratılacak bir duruma gelmiş durumdadır. Türkiye Cumhuriyeti'nin mevcut statükoyu koruması açısından Libya'da mevcut Trablus hükümetine desteğini artırarak vermesinde Türkiye'nin gelecekteki Akdeniz politikası ve stratejisi bakımından oldukça büyük önem taşımaktadır. Ve demin de ifade ettiğim gibi nasıl ki Suriye'de Türkiye'nin çıkarları söz konusuysa, nasıl Kıbrıs'ta çıkarları söz konusuysa, Libya'da da büyük çıkarları söz konusudur ve bunları mutlaka korumakla mükelleftir. Ayrıca Halife Hafter'i Türkiye'de daha hiç kimse tanımazken ilk olarak Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan dile getirdiği zaman maalesef hiç kimse bu konuda bir harekette bulunmadı. Fakat son günlerde iş çığırından çıkınca artık Halife Hafter'i herkes dillendirmeye başladı. Burada da uzak görüşlülük çok önemlidir ve politikayı dış politikayı özellikle iyi okumada büyük fayda görüyoruz. Çok doğru söylüyorsunuz. İleri görüşlülük ve dış politikayı iyi okumak bizim geleceğimizi garanti altına almak açısından gerçekten çok önemli şeyler. Hafter umarız olduğundan daha fazla sorun yaratmaz, bir şekilde çözüme kavuşur. Peki hocam, G20 zirvesini kısaca değerlendirmenizi istesek neler dersiniz? Şimdi tabii G20 zirvesine girmeden önce şunu vurgulamak gerekir. Şimdi aslında G7 olarak ortaya çıkan bu kuruluş daha sonra da bazı ülkeleri de aynı şeye alarak G20'ye dönüştürülmüş vaziyettedir. Fakat üstünlükler hukuku burada da söz konusudur. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız devamlı
vurguladığı bir şey var. Diyor ki dünya 5'ten büyüktür. Bunu ne için söylüyor? Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki veto hakkına sahip 5 ülke. Bunları da Birinci Dünya şartlarına göre düzenlenen Birleşmiş Milletler'deki hakimiyetlerini ortaya koyan bir davranış biçimidir. Peki bunu da sormamız gerekmez mi? Türkiye şu anda G20'de temsil ediliyor ve G20 üyesidir. Her yıl düzenlenen toplantılara Sayın Cumhurbaşkanımız da iştirak ediyorlar. Türkiye dahil 13 ülkenin söz hakkı söz konusu değildir. Burada da 7 ülkenin ayrıca bir üstünlükçü konumu söz konusudur. Bunu da göz ardı etmememiz gerekir düşüncesindeyiz. Şimdi G7'de elbette Türkiye açısından bu toplantının önemi S-400 ve F-35 ile Sayın Cumhurbaşkanı'nın Putin ve Trump'la yapacağı görüşmelere kilitlenmişti Türkiye'de her şey aylardan beri. Piyasalar da bir beklenti içerisindeydi. Acaba ne olacak diye. Ve orada kapılar ardında Trump'la yapılan görüşmelerden sonra Trump'ın basın önünde açıklamalar yapması ve daha önce bir kenara iterek bu konuda bütün mesuliyeti sadece ve sadece Obama yönetimine atması ucuzcu bir politikanın sonucu olmuştur. Fakat Amerika Birleşik Devletleri'ni çok yakından bilen hariciyecilerimiz var. Ve gerçeklerin de böyle olmadığını çok iyi biliyorlar. Çünkü Pentagon'la Beyaz Saray arasında çok büyük bu konuda fay kırılmaları mevcuttur. Pentagon olsun, Senato olsun, Amerika çıkarları açısından çözüm ortaya koyacaklar beklentisi hakimdir. Çünkü Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin yanında yer alması ve silah almazsa bile başka bir ülkeden silah tedarikine gitmemesi amaçlanmaktadır. Çünkü Rusya bir rakip ülkedir ve Türkiye'nin Rusya'ya yanaşması hiçbir şekilde Amerika'nın hazmedeceği bir durum değildir. Bunu göz önüne alaraktan Türkiye'nin kayıtsız ve şartsız teslimiyetçi politika içerisinde şimdi burada Sayın Cumhurbaşkanımız 17 yıldan beri iktidardadır. Ve bu dönem içerisinde Türkiye kendi milli savunma füzesini çok rahat bir şekilde oluşturabilme imkanına sahip olabilirdi. Ne yazık ki bu konuda hiçbir adım atılmadığını görüyoruz. Sadece Amerika'nın Patriotlarına veya Rusya'nın S-400'üne bel bağlamak Türkiye'nin savunması açısından ne derece sağlıklı bir çözüm olduğunu bunu kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Çünkü geçmişte yaşanmış örnekler var. Saddam Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük silah alıcılarının önünde gidiyordu. Fakat Amerika Birleşik Devletleri ve koalisyon güçleri Irak'a müdahale ettikleri vakit ne yazık ki Saddam bir tane uçağı bile havalandıramadı ve hepsi
birer metal yığını olarak ortada kaldı. Neden? Çünkü bütün yazılımları onlara bağlıdır ve bu konuda da kesinlikle bir taviz vermeleri söz konusu değildir. Şimdi biz S-400'leri aldık da bunu kime karşı kullanabileceğiz? Bugün Rusya olsun, Yunanistan olsun, Kıbrıs Rum kesimi olsun Ortodoks dünyasını oluşturuyor. Yarın Yunanistan veya Kıbrıs Rum kesimiyle bir problem yaşadığımızda acaba bunları rahat bir şekilde savunma amaçlı olarak kullanabilecek miyiz? Bu konuda da bunun etraflıca düşünülmesinde fayda var. Ben 17 yıl içerisinde bu konuda hükümetin hiçbir adım atmadığı düşüncesini taşıyorum. Şöyle ki, İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış bir Almanya'yı düşünelim. İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkan Almanya 15 yıl içerisinde sanayisini tamamladı ve 1960'lı yıllardan 60'lı yıllarda Türkiye dahil birçok gelişmekte olan ülkelerden işçiler almak vasıtasıyla sanayisinde istihdam etti. Ama Türkiye ki bu konularda adım atmadığı gibi son gösterdiği performansın bir benzeri de bu hükümet tarafından yapılabilirdi. Fakat bu konuda hiçbir şey yapılmadı. Gerçek milli ve yerlilik aslında Türkiye'nin dışarıya muhtaç olmadan kendi silahını üretmesiyle mümkündür. Erbakan hocamız döneminde atılan adımlar engellenmemiş olsaydı şu anda Türkiye farklı bir noktada olacaktı. Biz Osmanlı dönemindeki bütün zaferlerimizi başkaların, düşmanların ve diğer ülkelerin silahlarıyla kazanmadık. Hep kendi milli ve yerli silahlarımızla kazandık. Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanı bu toplantı sırasında Amerika Türkiye'nin stratejik ortak olduklarını ve iki stratejik ortağın birbirlerine müeyyideler uygulayamayacağı kanaatini taşıyor. Fakat Sayın Cumhurbaşkanı da şu soruyu yönetmede fayda görüyorum. 1974 yılında Kıbrıs Barış çıkartması yapıldığı zaman Amerika Birleşik Devletleri ne yazık ki Türkiye'ye ambargo koydu ve bu ambargonun yarın da konulup konulmamasının garantisini hiç kimse ifade edemez. Ayrıca Trump günü geçiştirme adına palyatif çözümler ortaya koyan bir liderdir ve her zaman için fikri değişimleri söz konusudur. Daha önce söylediği sözü bir gün sonra değiştirebilmektedir. Kuzey Kore örneği ortadadır. Ayrıca İran'a karşı uyguladığı ambargolar ortadadır ve İran'ı da sıkıştırarak şekilde bölgede hüküm sürmesini arzu etmektedir ve İran'ı sıkıştırdıkça Körfez ülkelerinin de Amerika'dan bağımlı olarak silah satın almaları hızlanmaktadır. Bugün G20'de temsil edilen Suudi Arabistan 450 milyar dolarlık yıllık Amerika Birleşik Devletleri'nden silah ithalatı yapmaktadır. Bu nedenle şunu ifade etmek istiyorum son olarak bu G20 zirvesiyle ilgili. G20 zirvesinin üretime yönelik, fikri üretime yönelik hiçbir faydası şimdiye kadar olmamış.
ve bundan sonra da olması mümkün değildir. Sadece küresel güçlerin orada boy göstermeleri ve güçlerine güç katmalarını önceleyen bir toplantıdır. Başka da bir faydası olacağını zannetmiyorum. Keşke Sayın Cumhurbaşkanı hiçbir aktivitesi olmayan, hiçbir getirimcisi olmayan G20 yerine D8'i önceleseydi ve D8'e 17 yıldır sahip çıkabilseydi. Eğer ki D8 Müslüman ülkeleri arasındaki bağlar da daha güçlenecekti. Ayrıca Mürsi konusunu da orada gündeme getirdi. Biz şunu ifade etmekte yarar görüyoruz. Eğer ki arzu etmiş olsaydı bunu Rabia işaretlerini meydanlarda vermek yerine büyük çaba göstererek diğer Müslüman ülkelerini de yanına alarak heyetler oluşturup Sisi'nin serbest bırakılması için Mısır'la müzakereler yapılabilirdi ve bundan da sonuç alınabilirdi. Bugün D8'i kurarken Erbakan, Sisi'nin yerine Hüsnü Mübarek Bangladeş'in başında şimdiki başbakan ilişkileri kopuktu diğer ülkelerle. Ayrıca Pakistan'ın başında da Benazir Bhutto vardı. Onun da ilişkileri birçok ülkeyle kopuktu. Bütün bunlara rağmen denge unsuru olarak Erbakan hepsini 8 Müslüman ülke, en güçlü Müslüman ülke ve en fazla nüfusa sahip olan bu ülkeyle bir araya getirerek bir nevi denge unsuru olmuştu. Erbakan Hoca geçmişte de Mısır'daki benzer yaklaşımlardan dolayı Hüsnü Mübarek'e heyetler göndermiş ve oradaki Müslümanların da serbest bırakılmalarını sağlamıştı. Biz buna şahidiz. Bunu da Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapması gerekiyordu. İş işten geçtikten sonra fevaren etmenin hiçbir sonuç getirmeyeceği ortadadır. Haklısınız Sayın Hocam. Peki Libya'da sular durulmadı, durulmuyor. Büyük gösteriler yapıldı dün. Devam ediyor bazı sıkıntılar. Bu konuda siz açıklayıcı bilgi ne sunarsınız bize? Şimdi Sudan gerçekten Afrika kıtasının en önemli ülkesidir. Konumundadır. Ve Sudan'da da ne yazık ki Sudan'ı böldü. Güney ve Kuzey Sudan diye. Güney Sudan'ın şu anda Güney Sudan'da petrolün ve yeraltı zenginliklerin %80'i mevcuttur. Bu kuzeyin elinden kaymış oldu. Bunun sonucu olarak da büyük bir girdi kaybına neden oldu. Bu da Kuzey Sudan'daki, yani şimdiki Sudan Cumhuriyeti'ndeki sorunların başlangıcı oldu. Fakat Güney Sudan'ın da bir handikapı, ancak Kuzey Sudan üzerinden bu petrolü ihraç etme imkanına sahiptir. Çünkü Kızıldeniz'e açılan nokta Kuzey Sudan'dan geçiyor ve onlarla bir anlaşma yapma durumu söz konusu oldu. Şu anda Sudan tabii birçok ülkeyi de yakından ilgilendiriyor ve Ömer el-Beşir'e karşı büyük bir hareket söz konusuydu. Ömer el-Beşir'in uyguladığı politikalar
birçok ülkeyi, Müslüman coğrafyadaki ülkeleri pek tatmine başlamadı. Özellikle Sudan'ın Türkiye'ye yakınlaşması Mısır'ı da çok tedirgin etti. Sevakin adasında Türkiye'nin yatırımları ve Sudan'daki diğer sanayi yatırımları da birçok ülkeyi tedirgin etmeye başladı. Ve Ömer el-Beşir'in yerine yeni bir yönetimin ortaya çıkması için bu konuda bütün Körfez ülkeleri, Suudi Arabistan büyük destek verdiğini görüyoruz. Ve neticede Sudan'da Ömer el-Beşir yönetimden uzaklaştırıldı ve askeri bir yönetim geldi. Sudan'da 100'ün üzerince siyasi parti mevcuttur. Fakat dominant olarak el-Beşir'in partisi hakimdi yönetimde ve diğerlerinin de söz hakları sınırlıydı. Tam demokratik bir seçim ortamı mevcut değildi. Şimdi kendisi devrildikten sonra sivil yönetime geçmesi bir an önce elbette hepimizin en büyük arzusudur. Fakat aynen Gezi olaylarında olduğu gibi Sudan'da ki göstericilerin bir kısmı, bu hepsi demeyeceğiz, bir kısmı öne çıkaraktan, ki bunların içinde Komünist Parti ve diğerleri de var, bunların oy yüzdeliği çok çok düşük düzeylerdedir. Bunlar daha çok seslerini çıkartarak 4 yıllığına sivil bir idareyi ele geçirmek ve kendi istedikleri şekilde siyasi partileri şekillendirerek Sudan'ı yönetmeye çalışıyorlar. Bizim öngörümüz şudur: biz Sudanlı yetkililerle de görüşüyoruz, zaman zaman bu konuları masaya yatırıyoruz. Bizim öngörümüz bütün siyasi ana arterleri kapsayacak yeni bir parlamentonun oluşturulması için hür ve serbest seçimlerin yapılması ve diğer siyasi partilerin üzerindeki baskıların ortadan kaldırılması ve sonuçta onun parlamentoda temsil edilmesi ve hükümet olması en büyük arzumuzdur. Yoksa kolaycıl yoldan böyle bir yaklaşımla sivil idarenin sivil bazı azınlık tarafından gasp yoluna gidilmesi de sorunları Sudan'da daha da kangrenleştireceği kanaatini taşıyoruz. Çok önemli bir ülke olduğu için bunu küresel güçlerde kaşıyorlar ve kendileri de kendi istekleri doğrultusunda bir yönetim oluşturabilmek adına Sudan'da müdahil olduklarını görmek mümkündür. Çünkü size küçük bir örnek vermek istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri yıllarca Sudan'a ambargo koydu ve gerçekten bu ambargodan Sudan halkı büyük sıkıntılar yaşadı. Fakat şu da bir gerçek ki Coca-Cola'nın ham maddesi biliyorsunuz Sudan'dan temin ediliyor, Arap zamkından. Ambargo, A'dan Z'ye ambargo koymasına rağmen Amerika Birleşik Devletleri Coca-Cola'nın ham maddesini oluşturan bu emtianın satışının ve ticaretinin ambargoya dahil edilmemesi konusundaki kararı da buradaki ikilemi ortaya koyması bakımından çok büyük bir önem oluşturmaktadır.
Dileğimiz Sudan'da sükunun sağlanması ve hiç kimsenin burnunun kanamadan gerçek manada demokratik yollarla seçimlerin yapılması ve bütün tarafları kapsayacak bir parlamentonun ortaya çıkmasıdır. Hocam son olarak şunu sormak istiyorum size. Suriye'de Türkiye'nin İdlib çatışmasızlık bölgesine yönelik rejim saldırılarını nasıl okumak gerekir? Şimdi Türkiye, Rusya ve İran arasında biliyorsunuz, Türkiye, Rusya ve İran arasında bildiğiniz üzere bir mutabakat metni söz konusudur. Ve İdlib çatışmasızlık bölgesinde Türkiye yanılmıyorsam 13 tane gözetim noktası oluşturmuş durumdadır. Ve Rusya'ya rağmen rejimin Türkiye'deki Türkiye'nin oluşturduğu İdlib çatışmasızlık gözetim noktalarına saldırı düzenlemesini düşündürücü buluyorum. Şimdi rejim aslında her ne kadar tamamen Rusya'ya yanaşmış vaziyette hareket ediyorsa da Körfez ülkeleri de rejimin üzerinde büyük baskılar Türkiye'nin kuzeyden çıkartılması karşılığı rejime zararlarının temin edileceği garantileri de verilmeye başladığını çok iyi biliyoruz. Bu nedenle de rejim böyle bir hırsa da kapılmış olabilir ve Türkiye'yi orada işgalci bir ülke olarak görmektedir. İşgalci olarak diğer ülkeleri, diğer unsurları göz ardı etmesi, başta Amerika Birleşik Devletleri, gerçekten çok düşündürücüdür. Türkiye hiçbir zaman ta işin başından beri işgalci olmadığını ve sadece Suriye'nin istikrarını arzu ettiğini her vesileyle ortaya koymuştur. Orada zaten Müslümanlar büyük bir bedel ödediler. 1 milyonun üzerinde insan katledildi. Ayrıca 1 milyona yakın insan şu anda cezaevlerinde yer alıyor. 2 milyona yakın insan şu anda nerede olduğu belirsiz. Sadece Türkiye'de 4-5 milyon Suriyeli yaşıyor. Ve Suriye'nin bir an önce istikrara kavuşması için de daha yoğun temasların yapılması gerektiği kanaatini taşıyoruz. Biz geçmişte Fırat'ın doğusunda, bu çok önemli bir noktadır, defaatle söyledik, orada bir Asuristan devleti kurulmaya çalışılıyor ve bunun da İsveç hükümeti tarafından desteklendiğini vurguladık. Hatta sizin kanalınız aracılığıyla da bunu birkaç kere ifade ettik. Daha bir hafta önce İsveç parlamento heyeti Mardin'in yanı başında yer alan şehirleri ziyaret etmeleri ve Suriye Demokratik gücünü oluşturan yetkililerle görüşmeler yapması gerçekten çok çok düşündürücüdür. Ve burada bizim savunduğumuz tezin doğruluğunu ortaya koyar nitelikte bir gelişmedir. Gerçekten ileriye yönelik olarak böyle bir düşünce var küresel güçler tarafından ve bu en çok İsveç hükümeti tarafından da destekleniyor. Orada böyle bir yapılanma için zemin hazırlanıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin oraya kuvvet indirmesi ve tonlarca malzeme yığmasının ana nedeni de budur. Ve bu adımdan da geri atmamak üzere ne yazık ki politikalar devşirmeye çalışıyor. Türkiye'de
geçmişte her an için Fırat'ın doğusuna müdahale edileceğini bizzat en yetkili ağızlardan duydu. Fakat Trump'ın G20 zirvesi sırasında bu konuda yaptığı açıklama da aslında sorgulayıcı nitelikte olsa gerek. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanı'nın da doyurucu bir açıklama yapma zaruriyeti vardır. Çünkü başkanına atfen Fırat'ın doğusuna müdahale yapacaktı. Bir telefon görüşmesiyle bunu durdurdum şeklindeki imalı ifadeleri de aslında durum değildir. Biz müstakil bir ülkeyiz ve biz nasıl politika izleyeceğimizi kendimizin karar vermemiz gerekir. Kanaatini taşıyoruz. Dileğimiz rejim güçlerinin büyük bir hata içerisine girip Türkiye ile karşı karşıya kalmamasıdır. Artık Suriye'de barış rüzgarlarının esmesi gerekmektedir ve bu konuda bütün ülkelerin üzerine düşen görevleri harfiyen yerine getirme zamanı geliyor ve geçiyor bile. Hocam, bizimle paylaştığınız bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bu bilgiler ışığında bildiklerimizi tekrar gözden geçirmekte fayda var hepimiz adına. Benim bu akşam soracağım sorular bu kadar. Fakat bir de şunu merak ediyorum. Arkanızda bir tablo var. Yayın boyunca dikkatimi çekti. Biraz bize ondan bahseder misiniz? Evet, bu ki bakır baskı bir haritası ve Mudanya Körfezi ve Bursa'nın bütün sınırlarını içine alan bir haritadır ve özellikle kanalımıza bir sürpriz yapayım dedim. Koleksiyonumdaki Bursa haritasını da arkama alarak bir jest yapmak istedim. Bursa gerçekten çok önemli bir kentimizdir ve Bursa'nın önemi her bakımından dile getirilmesi gerekiyor. Bursa bizim açımızdan Osmanlı payitahtı olması açısından bir dünya kentidir zaten. Ve yurt dışına yaptığımız gezilerde bu noktanın üzerinde de özellikle durmada fayda var. Görüştüğümüz önemli yetkililer gözleri fal taşı açılaraktan Bursa'yı gördüklerini ve Bursa'yı gezdiklerini sitayişle bahsediyorlar. Bu nedenle Bursa'nın daha iyi tanıtımının yapılması ve dünya kenti olarak kabul görmesi için belediyeye, Büyükşehir Belediyesi'ne de büyük görevler düşmektedir. Öncelikli olarak havaalanının genişletilmesi ve uluslararası zarurettir. Çünkü Bursa en azından Türkiye'nin turizm destinasyonu açısından dünyaya açılacak kapısıdır ve çehresini de büyük ölçüde değiştirecektir. Buna yürekten Bursa deyince akan sular duruyor onlar açısından. Bursa'nın kıymetini bilelim. Daha fazla artık betona boğmayalım Bursa'yı. Bursa yeşil olarak kalplerimizi süslesin istiyoruz. İnşallah Sayın Hocam, sizin bu dileklerinize biz de bütün kalbimizle katılıyoruz. Jestiniz için teşekkür ediyoruz. Siz bizim gönlümüzde zaten fahri Bursalısınız. Kısa vadede de bekliyoruz yüz yüze bir program yapabilmeyi, sizi Bademli stüdyolarında ağırlayabilmeyi umuyoruz. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı diye sormak istiyorum.
Evet, yeni yeriniz de hayırlı ve uğurlu olsun inşallah. İnşallah orada ülkemize ve güzel Bursa'mıza hayırlı hizmetler yapacaksınız orada. En kısa zamanda oraya gelip ziyaret edip oradan da bir canlı yayın yapacağız inşallah. Çok çok teşekkür ediyorum efendim. Teşekkürler. Biz de çok teşekkür ediyoruz. Aynı dileklerle bilmukabele diyorum. Kısa sürede sizi burada ağırlamak isteriz. İyi bir şeyler olsun diye hep birlikte bütün teknik ekip arkadaşlarla uğraşıyoruz. Yayında herhangi bir hatamız olduysa seyircilerimiz tarafından affola. İnternet üzerinden olduğunda zaman zaman ufak aksaklıklar oluyor ama seyircilerimizin anlayışına sığınıyoruz. Sizin de aynı şekilde. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Önümüzdeki hafta tekrar görüşebilmek umuduyla diyorum Sayın Hocam. İyi akşamlar efendim. Değerli izleyiciler, bu akşam yayınımızın sonuna geldik. Uluslararası İlişkiler Uzmanı Sayın Doğan Bekin Hoca bize ülke ve dünya gündemini değerlendirdi. Onun anlattıklarının ışığında bakış açımız değişti diye düşünüyorum. İyi günlere, güzel günlere doğru diyoruz. İyi akşamlar, hoşça kalın.